Ufanele kuthunyiswa. Ufanelwe, ufanelwe. Ufanelwe Nkosi tibongo tonke. Ufanele ingatimulo. Ufanele kuphakanyiswa. Ufanelwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Sijoyina tidalwa tezulu. Siwa netidalwa tezulu. uNkulunkulu wethu onamandla. We want to declare your holiness. We want to declare, my Father, your awesomeness in the name of Jesus. Sisho njalo sizufanelwe wena wedwa uNkulunkulu wethu onamandla. Sisho njalo susu uyingcwele. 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 Yes, you are. Uyingcwele. Uyingcwele. Yes, you are. Uyingcwele. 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 We worship you. Uyingcwele. Exalt your name, our Uyingcwele. God. Uyingcwele. You are holy. Uyingcwele. You are holy. Uyingcwele. Yes, you are. Uyingcwele. Uyingcwele. Glorious Uyingcwele. Yes, you are holy. Uyingcwele. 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 Yes, you are. Uyingcwele. Yes, you are. Uyingcwele. Yes, you are. Uyingcwele. Yes, you are holy. Uyingcwele. Uyingcwele. You are holy. Uyingcwele. You are glorious. Uyingcwele. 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 Yes, you are. Uyingcwele. Yes, you are. Uyingcwele. Oh, yes, you are. Uyingcwele. Holy, holy, Uyingcwele. Yes, you are. Uyingcwele. You are holy. Uyingcwele. You are glorious. You are Uyingcwele. changing our Uyingcwele. In the name of Jesus. Uyingcwele. Yes, Lord. Uyingcwele. Yes, Lord. Yes, Lord. Uyingcwele. Yes, Lord. Yes, Lord. Uyingcwele. Yes, you are. Uyingcwele. Oh, Uyingcwele. hallelujah. Yes, you are. Uyingcwele. Yes, you are. Uyingcwele. Yes, you are. Uyingcwele. Holy, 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 holy. Uyingcwele. You are holy, holy, Uyingcwele. holy, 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 Uyingcwele. Yes, you are Uyingcwele. holy, my God. Holy, holy, Uyingcwele. holy, Uyingcwele. Uyingcwele. You are holy. Oh, uyingcwele. You are worthy. Uyingcwele. Holy, you are Uyingcwele. wonderful. Yes, you are holy. Uyingcwele. Holy, holy, Uyingcwele. holy. Uyingcwele. Yes, you are, Lord. Uyingcwele. Yes, you are holy. Uyingcwele. Holy, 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 Uyingcwele. holy. Uyingcwele. Uyingcwele. Yes, you are. Holy. You are holy. Oh, hallelujah. You are holy. Uyingcwele, You are holy. wena wefana. You are holy. You are holy. My Father. You are Yes, holy. Lord. Yes, Lord. You are holy. Oh, hallelujah. You are holy. Yes, you are. Awubhekeki. Oh, hallelujah. Uyingcwele. Yes, you are. Uyingcwele. Holy, holy. Uyingcwele. Yes, you are holy. Uyingcwele. Holy, holy. Gcwalisa lendlu ngebugcwele bakho. Hallelujah. Oh, Gcwalisa hallelujah. ubugcwele bakho. Jesus. Oh God. Oh, hallelujah. Uyingcwele. Oh, hallelujah. Wena wedwa. Oh, hallelujah. Uyingcwele. Thank you, Jesus. Wena Oh, wedwa. hallelujah. Uyingcwele. Hallelujah. Uyingcwele. Hallelujah. Uyingcwele. Yes. Wena wedwa uyingcwele. Hallelujah. Oh God. Fanele tibonge. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. We join the heavenly beings, Oh, hallelujah. cry out holy to you. Thou art holy. Thou art holy. Thou art holy. Fanele ukubonga. Hallelujah. Oh God. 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 What is man that will be mindful of? Thank you, Jesus. We give you praise, Lord. Can we give him praise? Can we honor him? El Shaddai, God and King. Hallelujah. Fanele kubongwe. Fanele kubongwe. Hallelujah. Fanele kubongwe. Hallelujah. Fanele kubongwe. He's worthy of our praise. Tibonga tethu tincane. We can't thank him enough. Khulu ludvumo lwakhe. He deserves all the Sho glory. njalo umhlabelela. That's what the singer says. Who is man? Bekayini umuntu? What is man? Uyini umuntu? That he would be mindful Uthi bewungamnaka kangaka. of us Hallelujah. and come Bese uyeta when we dwell masikhuleka. and lift up his name. Phakamise ligama lakhe. He would come Utawuta yena. and minister to us. Ede ade He usikhulumisa. comes Uyeta in his holiness. ede ebungcweleni bakhe. He comes Ede in his glory. ede ngcweleni He bakhe. comes Ede nkulunkulu. and fills the house Afika agcwalise with lendlu his power. ngemandla akhe. He comes. Uyeta He comes. uyefika nkulunkulu. Says, "Call unto me, Uthi ngibiteni I will answer you." mina ngiyawukuniphendvula. He comes. Uyeta yena. What is man Yini umuntu that you be mindful of? uthi bewungamnaka kangaka. That you would honor us with your presence Uthi bewungasta ube And come. sebukhoneni bethu. and come Kodwa nkulunkulu and wethu. come Hallelujah. and come. Tincane tibongo tethu. We can never thank you enough, oh God. Tincane tibongo tethu. We can never thank you enough, oh Tincane Father. tibongo tethu. We can never thank you enough. Oh God, we thank you. We thank you. We bless your name. For healing our bodies, we thank you. Jesus. For being faithful to us, we thank you. Thank you, Jesus. Oh, we thank you. We thank you, Ancient of Days. We thank you for your faithfulness. We thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Siyabonga, praise team. Thank you. Praise Him. Hallelujah. Hallelujah. Tincane tibongo tethu bazalwane. We can never thank God enough. As I'm seated there, Ngisahleti lapha phansi I'm looking ngibabe Mathe lapha. Ngibuka babe Mathe. Singambongela ngubani uNkulunkulu? Babe Mathe was unwell. Babe Mathe ke uke waphatheka. He was away for about 6 months. Wake 6 weeks. wabangekho maviki ke lasithupha. No, more than that. Should be more than Ngathi that. kungetulu kwaloko. He was in the hospital Bekasesibhedlela going through chemotherapy. Endlula ke kuna stage lebathi se chemo. And today is here. Namhla ukhona lapha endlini. Hallelujah. Amen. We can only say to God be the glory. Singathi ke ludvumo lonke kuNkulunkulu. We are believing God Siyamkholelwa ke uNkulunkulu for total healing. Uthi utawuphiliswa ngalokuphelele. Amen. Hallelujah. Tincane tibongo tethu kuNkulunkulu. We can never thank God enough for what he does for us. So we are so grateful, so full of joy in our hearts. Sijabulile ke siyatfokota nasetinhlitiyweni tetfu. I also want to thank our wellness team Ngicela ke nekubonga i-wellness team for yetfu the program which they have put up. ngaleli hlelo lesebasibekele basihlelela lona. So next week, let's come ready Site ke silungele evikini lelitako so that we can be ministered in the total person, kuze bakhone ke kukhulumisa umuntu wetfu wonke. So that we can be ministered in the total person. Kuze ke sikhone kukhulunyiswa ekuphelelisweni kwetfu. Because they will be dealing with our physiological Ngoba well-being. bona batabe babuka ke tindzaba tetfu Then tasemtimbeni. 10:30, we deal with our spiritual well-being. Bese ke lokho kuhlanganiswa ke naleti takamoya. Amen. Hallelujah. I also want to thank our outreach team Ngicela ke nekubonga i-outreach team and especially thank all of you. Bese ke nginibonga nonke. We made a call of a food bank Simemetele ke ukuthi sicela nayi yayi food bank. And you came with the goodies Nite ke nato ke letinandinandi so that we can be able to minister kuze sikhone ke ukuthi besingahlangabeta to each other. Sihlangabetane lomunye nalomunye. Because James says, Ngoba incwadi yaJakobe ithi "How good is our faith kuhle kanjani kukholwa lwetfu if we would say uma ngabe ngitawuthi to a person who is hungry, emntwini lolambile 'God, may God be with you.'" Ngithi uNkulunkulu akabe nawe Then we separate with that person. Bese ngiyamyekela uyahamba. But our faith, Kepha ke lokukholwa kwetfu it bears more weight kuba nesindvo ke when we will say, mangabe sitawuthi "Here, take, thatha ke nako go and enjoy with your family." Bese uyahamba wena If a enjoya person lokho comes nemndeni wakho hungry. Bangabe lotsite etalambile. So thank you, Bazalwane, Siyabonga kakhulu. For all that you have done. Sibonga ngako konke lenikwendile. The food bank is not a once off thing. Akusiyo ke intfo lesitawuyenta kanye We lena. Want to continue having it Sifuna ke kube yintfo so that lechubekako any one of us who is in a situation, we're able to help. Kuze kuthi noma ngibani wetfu losesimeni tsite akhone kusitakala. And we help discreetly. Bese sesiyasita asimemeteli. So you'll be helped. We are addressing your need. We are not making Nawunesidingo ke headlines. Angeke bese siyokubhala emabhodini. We are addressing your need, not making headlines. Sinaka ke sidzingo asibhali emabhodini. Amen. Haleluya. So thank you so much, Bazalwane, for that. Siyabonga ke kakhulu saints ngalokho. Amen. Haleluya. Yes, we can clap hands for ourselves. Amen. Last week we looked at this man, Gideon. Evikini leliphelile sibukeke na indvodza lebathi ngiGideon. We looked, our title was From Hiding to Pursuing. Sihloko setfu ke besithi usuka ekubhaqeni uyahamba ke. From hiding to pursuing. Ubhacile lona uyasuka ke kulelo hlangothi uya Pursuing is yamati bazalwane nami ngide igama leSiswati leli correct. Hallelujah. Elitamusho kahle. Angifuni ukumcosha ngoba ukumcosha is something else. But I want you to have this thing that there is something that you need to pursue. Ngifuna ninake naku ukuthi kukhona intfo lokufanele ukuthi uyilandzele. There is something that you need to get, Kunentfo lokufuna ukuthi uyitfole uyifune to capture. Uyitsatse uyibambe The uyigugumale. Thing that God says you are. Nayi intfo uNkulunkulu lekathi ungiyo. The thing that God has placed upon your life. Nayi intfo uNkulunkulu layibekile empilweni yakho. You may not realize it now, Ngenteka kube wena uyinaki but nyalo. there is something that God is calling you to. Kunentfo ke uNkulunkulu lakubitela And you need to kiyo. Pursue it. Kufuna ukuthi lentfo bese wena uyayilandzelela. So we looked at this man, Siyabuka ke lendvodza lena. Gideon, as our Sambuka example, Gideon where we read in Judges chapter 6, la sifundze khona ke incwadi yetikhulu chapter verse 6. 11 to verse 15, Sacala ke kuverse 11 saya ku 15. Where the angel of the Lord came to him. Lapho ingelosi yenkosi yeta ke kuye. When the angel came, Nayita ke ifika ingelosi, he addressed him rightly yafike ke yamkhulumisa ngesigaba lesifanele. And says, "Mighty warrior, Yafike yathi ke ndvodza ke lenkulu, mighty man, ndvodza ke lenemandla, arise," sukuma uvuke because there is something, there is work ngoba kunemsebenzi, that God has for you. Umsebenzi uNkulunkulu Where we lakubekele read, wona. We find him hiding here, La sifundza khona simtfola ke ubhacile. Hiding from the Midianites. Ubhacela ke emaMidiyani. So he is threshing wheat. Ubhizi ke lana nanayi-wheat yakhe uyayisebenta. Uyabhula. Haleluya, ubhula ke i-wheat yakhe. In a wine press. Uyibhula ke ku-wine press. Press. It's a room. It's a special room. So Usephakathi ke egumbini the tsite. Bible says that he was hiding there. Lithi ke livi lenkosi bekabhacile kuleyo And ndzawo. I said, Ngithi ke when you bhula, when you are threshing kolo, amen, you bhula outside. This is usually done ngephandle. You don't bhula inside. You do not thresh ngekhathi endlini. Because if you bhula inside, Hallelujah. Why are you quiet? If you thresh inside, Ngoba mawubhula ngekhathi endlini, there will be smoke everywhere here. Kutawubhunya la There will be ngekhathi dust endlini. Everywhere here. Kutawuba ke ne-dust kule And ndlu before you know yonke. it, you'll be sneezing. Ungakanaki ke uyawube sewuthimula. Why are you threshing inside the house, Gideon? Ubhulelelani ngekhathi endlini yeGideon? I am afraid. Ngoba ngiyesaba. God wants to take us away from that. uNkulunkulu kuyafuna kusikhokha From that hiding ekwesabeni. Place. Ufuna kusikhokha kule He wants ndzawo to set you lesibhacekile. somewhere Ufuna kukubeka endaweni where the people etsite. you were hiding from Lapho laba lobo will become your target. Batabe sebona You'll be laba chasing bantu them. babo. Utabe wena sowuyabaqosha. Because God has worked in you Ngoba uNkulunkulu unemsebenzi. A transformation. So usebentile wakuguqula ke. So we looked at this, his reply. Siyamlalela ke nakaphendvula. When the angel said that, "Mighty hero, Nakambita ke ingelozi. The Lord is with you." Ndvodza yembi inkosi nawe. In verse 15, Kuverse 15 we ke. Find his response. Sikhandza ke imphendvulo yakhe. His response shows us how he views himself. Imphendvulo ke isikhombisa ukuthi yena utibona kanjani. It makes a big contrast between what God is saying and how he sees himself. Kutintfo ke letehlukene kakhulu kulokhu lokushiwo nguNkulunkulu nalendlela yena Because latibona God ngayo. says you are mighty. Ngoba uthi uNkulunkulu wena uyindvodza And he lenkulu says, "I am lenemandla." weak. Uthi ke yena mina anginamandla. God says you are important. Uthi ke uNkulunkulu umqoka And he wena. says, "I'm the least." Uthi ke yena mina ngingilomncane. It's like Gideon is saying, Kungathi Gideon uthini? "Is there another person here Ukhona yini kambe lomunye umuntu la? Whom the angel is addressing?" Lemhlawumbe kukhulunywa naye. Because the perception I have about myself Ngoba le ndlela lengitibona ngayo is mina, not what the angel is saying. akusiko lokhu lokuchazwa ngile ngilosi. But God had to align him Kwamela ke kuthi uNkulunkulu bese to the umfaka work that he emgeni has for him. Ngendzaba yalomsebenzi Because as bekambekele long wona. As he did not see himself as a Ngoba mighty warrior, asengakatibona indvodza he had no lenemandla. capacity, Beketeke bekangeke akhone. No ability Ungeke nje to akhone. Attain what God wants him to attain. Kutfola nako uNkulunkulu He lafuna needed to ukuthi shift. akuthole. Bekufuneka ukuthi He needed to aguqulwe. Transform Bekufuna ukuthi aguqulwe. The way that he saw himself Kuguqulwe le ndlela latibona and see ngayo. Himself as God sees him Bese utibona ngale ndlela uNkulunkulu so that lakubona he'll have a ngayo. shot Kuze kuthi akhone ke in attaining kuphumelela. what God wants him to attain. Akhone ke ukuthatha nako uNkulunkulu lambekele kona. Because we said this word, Ngoba sithi tena ligama it is scripted. Kubhaliwe ke. Kulotshiwe. It is scripted. Yintfo lebhaliwe lena. Your life, my life, Impilo yami neyakho there is a path that God has for you. Kunendlela nelayini uNkulunkulu lalibekile kusitawuhamba kilo. Listen, the scriber, the one who writes the script, Lona ke lobhala lencwadzi lena. It is not you, Akusuwe, not your family. akusiwumndeni It wakho. is God Himself NguNkulunkulu qobo lwakhe. who has scripted it. Lona lokubhala. So when God says to Gideon, Makathi ke uNkulunkulu kuGideon, mighty warrior, wena uyindvodza lenemandla. Because God knows the script. Ngoba uNkulunkulu wathi lokhu lokubhaliwe. You may feel some type of Ungativela ke way, wena uve ngalenye indlela. But God has scripted your life. uNkulunkulu ke bhana impilo yakho uyibhalile. We said these words. Sitsite namagama. It is therefore important for each and every one of us Kumqoka ukuthi loyo naloyo wethu find your script. Thola lo mbhalo ngawe. Once you find your script, Watfola lokhu lokubhalwe then you ngawe. Will you align yourself into the script. Utawukhona ke kuthi impilo yakho imatanise ngqo nalombhalo. I said to us, I looked at this word to be in Ngitsite script, kithi sabuka ke leli gama In leli script. Lekubhalwa to be in script. ukuthi ke uhambe embhalweni. When you are in script, Mangabe ke uhamba ngalo in lokubhaliwe the film industry, lapha ke kubomabona kuthi when you are in script, mawuhamba ngalokubhaliwe it means that you follow what is written. Kusho ukuthi ulandzela lokhu lokubhalwe phansi. You don't freelance. Awendi lokutsandzako. You don't do as you want. Awendi lokufunwa nguwe. You don't improvise. Awendi nje lo sekubukeka ngathi kukahle. You follow what it is written there in the Ulandzela script. Lombhalo njengoba nje unjalo. You don't do as you wish, Awendi lokuthandwa but you do nguwe. As per the script. Wenda naku What is the lokubhaliwe. script saying? Uthini Then lombhalo? you will do Bese uyenta as the ke wena. Script says. Njengoba umbhalo usho. So when we are in script as Mangabe ke believers, sihamba embhalweni it sibazalwane. Means that we don't do what we want, Kusho ukuthi asendi but we do lesikufunako. What God says we should do. Senda naku lathi We do uNkulunkulu what is in asikwente. the script. Senda lokhu lokusembhalweni. We don't improvise. Asendi lokufunwa ngithi sihle siletha lesikutsandzako. There is this English word Kunanaligama ke lesilungu that says to be presumptuous. Lelisho ke kuba presumptuous. Kuthi cabangela ukuthi kungenteka lo mbhalo uthi. Yes, I was beginning to wonder. It might not be one word, but it might. Lo mqondo walo leli gama. Hallelujah. So to be presumptuous Kwenta ke lo sewukucabanga. Is when you move before God says move. Kulesikhathi uhamba angakasho uNkulunkulu ukuthi thatha sinyathelo. This is too much. Inkulu lendzaba le. When you go forward before God says go, Mawuhamba ke uqhubekela embili angakasho uNkulunkulu ukuthi thatha sinyathelo. Moses one day says that Uthi ke if Mose you will not ngalelinye go with ilanga, us, uthi mangabe ngeke uhambe nathi. if you are not going with us, Mangabe awuhambi nathi, we are staying here. Sima khona la. We want to hear your voice. Sifuna ke kuva We livi want to lakho. hear your direction Sifuna kuva ukuthi that says usikhomba. step out. Uthini umkhombandlela? Then we will wakho? step out. Sitawusese siyahamba ke. Then we are in script Lapho ke sihamba embhalweni. Because all our actions Ngoba tonke ke tento tetfu are because of what God had destined for us. Kungiloko uNkulunkulu vele lasihlelele kona. So we looked at this, Bazalwane. I'm now Sikubukile ke lokhu going a little bit back, bese ngibuyela nje emuva. But I want to touch something today Ngifuna kutsintsa lokutsite because the namuhla. First thing that God said to Gideon, Ngoba into ekuqala uNkulunkulu ayisho which Gideon. Is so important. Lemcoka ke kakhulu. If I had an injection, I would put it in all of us. Kube benginemjovo ke bengiyawufaka kithi sonke. Because the first thing that God says, Ngoba into ekuqala layishoko ke the first uNkulunkulu. Assignment that He sends him, Umlayeto wekuqala He says, lamthuma "Go ngawo. and bring down Baal's altar." Uthi hamba ke uyowisa nasiya ialtari yaBhali. Then construct an altar for the Lord. Bese ke wena sowakha lensha kabusha The yaNkulunkulu. First thing that God is interested in you and I Intfo ke yekuqala uNkulunkulu lamcoka ngayo is kimi nawe. Fellowship with Him. Budlelwane lokuxhumana kwakhe nawe. Where you can have an intimate relationship with God. La unebudlelwane khona Because the lokusondzelene altar is a place of meeting. Ngoba ialtar Is where the divine meets you and Lapho I. khona sihlangana naNkulunkulu. So the first thing Intfo ke yekuqala is that God is saying, Lakayishoko uNkulunkulu. Gideon, you will not be able to carry this assignment Uthi eGideon ane ukhone kwenta lo if you are not msebenzi. aligned with me, Mangabe tsine nawe asihambisani. if you are not in relationship with Mangabe me, sikho ebudlelwaneni tsine. if we are not in fellowship with Uma me. ngabe asihlangani. We need to tsine fix nawe. that first. Kufuna sicale silungise Go and lendzaba. put up an altar for me. Hamba ke uyongakhela le-altar. The altar is not just for you, Leli altar alisilona but it's for lakho. everyone here. Liyawuba ke la Because wonke I need to wonke. connect with my people Ngoba first. ngidinga ukuthi ngiqhumane Before I nebantu can bami deliver kuqala. them. Ngingakakhoni ke kubakhulula. I need to connect with them. Kudzinga sichumane. So God is saying, Uthi ke uNkulunkulu, put up an altar for me ngicela ungakhele liladi. where I can have fellowship with La you, ngitawukhona kuxhumana khona nawe. where I can visit you, La ngingakhona where you kukuvakashela can khona. call me La ungakhona nawe kungibita and I will khona. answer. Mina ngiyawuse ngiyaphendvula. Because our relationship with God Ngoba budlelwane betfu ke naNkulunkulu says a lot about the way we relate with others. kusho intfo ke lenkulu ngalendlela lesibese siqhumana sidlelana nalomunye. This is a difficult truth for all of us to take. Liqiniso in. ke leli elingasiko mnandzi kithi sonke. If your relationship with God is poor, Mangabe ke budlelwane bakho naNkulunkulu your abusiko relationship with lobukahle. other people will be poor. Budlelwane bakho nalabanye bantfu nabo buyawuba njalo. If your relationship with God is cold, Mangabe budlelwane bakho naNkulunkulu buyabanza, your relationship with others will be cold. budlelwane bakho nalomunye nabo buyawubanza. So we need to fix the first thing, put it first. Asilungise ke na indzaba yekuqala. Amen. Hallelujah. And this, we said, is the reason why Paul cried out and Sithi said, kungako that I may Pawula know you. Wakhala wathi kwangathi bengingakwati Nkosi. This Paul in Philippians Paula 3 lo. 8. Lesimbona kuba sePhilip 3:8 He says, that I may know him uthi kwangathi bengingamati yena and the power of his resurrection. nemandla ekuvuka kwakhe. That I may know him. Kwangathi bengingamati. yena. Bazalwane, the whole duty of man Umsebenzi nje wemuntu is this. God is emhlabeni calling us to this, nguloku uNkulunkulu lasibitela to kiyo. know him. Kuthi yasimati. Because when you yena. know him, you'll fear him. Ngoba mawumati uyawuseke uyamhlonipha When you know him. mawumati uNkulunkulu. When you know him. Uma umati. When you really know him, Mawumati ngekweliciniso. you will fear him. Uyawukumhlonipha uNkulunkulu. Not be scared, but fear him. Ungamesabi kodwa umhloniphe. You will know that God is everywhere. Uyawukwati ke kutsi uNkulunkulu tonke tindzawo. You cannot hide from God. Angeke wakhona kumbhaqela uNkulunkulu. You will fear him even when you are not here in church. Uyawukumhlonipha noma ungekho ke la ngekhatsi ebandleni. I do not know why, Angati ke leni but you will fear God. kodwa ke uNkulunkulu yena uyawukumhlonipha. Even when you are alone, Noma ke sowedvana. no one sees you. Kude lokubonako You will fear God. uyawukumhlonipha uNkulunkulu. When all of your fellow believers are not there, Uma ngabe ke labantfu lokhonta but you will know that God is here. Uyawati wena kutsi uNkulunkulu ukhona. If you kule know ndzawo. him, Uma ngabe umati you will be like ngekweqiniso, Joseph, uyawufanana na Joseph. who said, I cannot do this Lowathi mina ngeke ngakwenta because lokho, it will offend him. ngoba ngeke kumjabulise uNkulunkulu wami. I may not be in church, Kungenteka ngikho ke I may be lapha far away, esontweni, ngikhashane but nje. I know that God is everywhere. Sengiyati kepha kutsi Bazalwane. uNkulunkulu tonke tindzawo. God is everywhere. uNkulunkulu yonke indzawo. God sees your heart. uNkulunkulu ubona nenhlitiyo God sees your yakho. intents. Ubona the naku heart. lokujongile enhlitiyweni yakho. God is everywhere. uNkulunkulu tonke He knows tindzawo. everything. Wati konke. He sees everything. Ubona konke. There is nothing you cannot hide from. You Kute can hide intfo from him. longayifihla uyifihlele uNkulunkulu. If you know him, you'll fear him. Uma ngabe uyamati. Moses says, uyawuthuthumela embi kwakhe uthi ke Moses. Show me, Ngikhombise Nkosi. show me now your way, Ngikhombise tindlela that I may takho. know you. Kuze ngikwati. Exodus wena. 33, verse 13. Kusho Exodus 33 verse 13. David also made the same cry. Uyakhala ke na Davide ngalokunjalo. He says, "One thing I desire, Uthi intfo yinye nje that I lengiyifisile will seek, kutsi that I may dwell in the house of the Lord kutsi bengingahlala all the endlini days of my yeNkhosi life, tonke and tinsuku behold tekuphila his kwami. beauty." Ngimnake nje buhle bakhe. That is Psalm 27, verse 4. Psalms 27:4. Again, David says Uyaphindza Davide in Psalm utsi, 63, ku verse Psalm 1, 63:1, "My soul thirsts for you, uthi umoya wami ke wona my ukomele flesh longs for you." uthi inyama yami iyakulangatelela. The one thing that God wanted from Gideon, Lentfo yinye "Put nje up an uNkulunkulu altar for me abeyifuna kuGideon uthi ngakhele le altar so that you can know me. Kuze tsine nawe sitewukwatana. Because if you know me, Ngoba mase ungati you'll ke be able to carry utawukhona ke this kuchubeka assignment I have wente for lo you. msebenzi lona lengikubekele wona. The second assignment which I want to focus on, Kwesibili lesitakubuka then we namuhla. pray. Hallelujah. In Judges chapter 6, verse 14, KuJudges 6 livesi lika 14. God gives uNkulunkulu Gideon the second uniketa assignment. Gideon umsebenzi wakhe ke wesibili. To rescue Israel Uthi hamba uyongikhululela emaIsrayeli. from the cruel hand of the Midianites. Ubakhulule lapha kumaMidiyani. The Bible says, Lithi ke livi lenkosi. "Then the Lord turned to him Wase uguqukela kuye uNkulunkulu. and said, Wathi kuye, 'Go with the strength you have hamba ke ngalamandla lonawo. and rescue Israel from the Midianites. Uhambe uyongikhululela emaIsrayeli. I am etandleni sending temaMidiyani. you.'" Mine ngiyakuthuma. I am sending you Uthunywa ngimi. to go. Kuthi uhambe. I'm sending this man Ngitfuma ke lendvodza le. who was hiding. Na indvodza lebeyikadze ke ibhaqile. See how God is so amazing. Niyambona kutsi muhle kanjani uNkulunkulu. Gideon was hiding from the Midianites. Gideon ke ubhaqele lamaMidiyani. Is Bula in the house, He's busy threshing his wheat endlini. Inside the house, Ngaphakathi endlini. hiding. Ubhaqile. I think maybe he had a mask Ngiyacabanga nekusibeka afake mhlawumbe nemaski. Inside the house. Ngekhatsi endlini. He is hiding, Ubhaqile. Inconvenienced. Ubhaqile lapha You akusiko see how much he mnandzi. was afraid. Niyabona kutsi bekesaba kangakanani. But God is saying, Uthi ke the thing uNkulunkulu. that what you are afraid from, Lentfo yona lelo yesabako. the thing that you were hiding from, Nayi lobo ukadze I am uyibhaqele. now sending you. Sengiyakutfuma. Go and pursue it Ngithi mina hamba Go and uyilandzelele. rescue Israel Hamba from uyongikhululela the Midianites. Israyeli kulamaMidiyani. Yenkosi ngibhacile lapha ngiyesaba. But I am hiding here and I'm scared, oh God. But God says, "No, Uthi uNkulunkulu cha, you are mighty. wena uyindvodza You are a great lenemandla. warrior." Uyindvodza That's why God had to speak those words, Bekufanele so that he uNkulunkulu can get awakhulume into lamagama. script Kuze kuthi akhone kungena elayinini, and be able, akhone futhi the people that I'm hiding from, kuthi labantfu I lathi am now looking for ubabhacele, them. kuthi mina nyalo sengiyabafuna. Where are you? Nikuphi? Because I'm coming for you. Ngoba sengiyeda ngiyanilandzela. I am coming for you. Ngiyeda kini. The same Midianites. Wona lawo maMidiyani. Amen. Hallelujah. Some things you need to go afraid. Letinye tintfo kufuna utilandzele nje noma ngabe uyesaba. You need to go afraid. Hamba usaba uphethwe livalo. Afraid. Wesaba. But go for them. Chubeka ke nje You see the first utilandzele. assignment. Uyawubona lo The msebenzi Bible wokucala. says that he did the assignment, the first assignment at night because he was afraid. Uthi ke lo msebenzi wekucala wawenda ebusuku ngoba abephethwe luvalo esaba. He did it nonetheless. Wakwenda ke bana. I'm saying some things you need to do them afraid. Ngithi letinye tintfo tente noma You ngabe don't have to uyesaba. Figure it all out Akumele ukuthi uze wathi le before you plan take the first lonke, step. ungakacali lokuphuma uhambe. Let's read verse 33 and to 35. Verses 33 to 35. Hallelujah. Judges. We are in the book of Judges. Judges 6. Kuphunzi. Kwase kuthi onke emaMidiyani nema-Amaleki naletinye tive letatingasempumalanga tahlangana tewelela ngesheya kweJordani tayawumisa esigodzini saseJezreyeli. Moya waSimakadze wehlela etikwaGideyoni. Gideon washaya licilongo atjela baka-Abiyezeri kutsi bamlandzele. Wakhipha tigijimi kulo lonke lakaManase abita sive kutsi sihlome. Wathumela nasesiveni saka-Asheri nesakaZebuloni nesakaNaftali wathi nabo abaphume batihlangabete letive. Amen. Amen. I want us to see here, Bazalwane, that Ngifuna sibone ke lana God's transformation on Gideon. Indlela uNkulunkulu lamguqula ngayo Where we uGideon. Started, La sicale we khona found this man hiding, sitfola ke lendvodza ibhacile afraid. Uyesaba. Now Lana ke he is mobilizing senguye loyo losekafuna ke warriors. Ufuna ke emasoja. The man who was afraid, Lendvodza beyikadzeke the man who yesaba was hiding, na indvodza beyibhacile now he is mobilizing. Nguye lona so uyabita I think it's uyamemetela verse 34 kuvesi 34 that says that the Spirit of the Lord lethi ke moya waNkulunkulu came upon him. Wafika etikwaGideyoni. It took possession of Gideon. Wafike wambamba ke lo moya. Gideon is no longer himself. Akusasuye ke lo Gideon He njengoba took besingazi. a first step in afraid, Uthatha ke nasinyathelo sekucala esaba and the Holy Spirit comes, uyafika ke moya loyingcwele transforms him uyamguqula to be a man full of the Spirit, ukuthi abe ke indvodza legcwele moya to be a man fully aligned to the script that God had for him. Indvodza ke leseyilandzela ke We naku see him lokubhalwe nguNkulunkulu. mobilizing. Sesiyambona ke uyabita uyamemetela. He's mobilizing. Uyafuna Gideon. Do you know how difficult it is to mobilize? Uyati kulukhuni kanjani lokuthi ufune ke kuthi ngabe angakuphi emasoja To mobilize people. Not nekufuna even nje soldiers. ke bantfu To mobilize. Ubahlanganise. Yeah, that's the right word. Amen. Eh? To mobilize people. Kuhlanganisa Do you know ke how bantfu. Difficult it is? Kulukhuni kuhlanganisa abantu. Dr. Ncube. It's so Dokotela. difficult. Kulukhuni. Even like-minded people like your fellow doctors, that just to mobilize them Njenga ngishona naba lo hamba nabo noma ngaba to sign a bodokotela certain thing which you think if all of you can sign. Uthi uyababita nje thi buyani sitowusayina nako. Ga, ga, Such a difficult task, hallelujah. Very difficult. Kulikhuni kakhulu. But God is calling this man. He is Uyayibita ke mobilizing lendvodza people. uNkulunkulu uthi babite A man who was ubahlanganise afraid, indvodza lebeyikadzeke yesaba mobilizing people. Ngiyo ke nyalo seyiyabita. I want you to see something here. Funa nibone nako. Because he who was weak Ngoba nangu lebeka is not weak anymore. Akasasinde ke. Let me tell you something. Angikutshele nako. People won't respond if they don't see something in you. Bantfu angeke basabele When you are bangakaboni mobilizing. lokutsite kuwe mangabe ke uyababita ufuna kubahlanganisa. When you mobilize people and you are afraid, Nawuhlanganisa bantfu kantsi uphethwe livalo. Everything's shaking in you. Konke nje la kuwe kuyagedletela. People won't Kuyaqhaqhatela. Ngeke bantfu bete. God had to transform this man. Kwafuna ukuthi uNkulunkulu ayiguqule. The Holy lendvodza. Spirit had to occupy this man. Kwafuna ukuthi igcwale moya loyingcwele. Because the Bible says the Holy Spirit took possession. Ngoba lithi ke livi wase uhlala kuye moya. He had to occupy him Kwafanela lokuthi ahlale moya so that he lapha can phakathi give kwakhe. Him the ability, the courage to stand Kuze akhone kumniketa and emandla mobilize nalesibindzi warriors, sekuma, not just akhone people. Ke lokuthi abite People who are trained to fight. bantfu labakwatiko ke They are kulwa. Following a man Balandzela indvodza who we found bullering lebeyikadze busy threshing wheat inside a wine presser. Ngekhatsi endlini. And God says, "I want you to lead them. Uthi ke uNkulunkulu ngifuna ukuthi ubahole. Go and lead them." Hamba kube ngumholi wabo. Now he is empowered. Nyalo ke sowunikiwe emandla. He sees himself as empowered. Sowuyatibona naye He unalamandla. sees himself as God sees him. Utibona njengoba uNkulunkulu No longer weak, ambona. but he sees himself as strong. Akasasinteke sowuyindvodza lenemandla. That's why the song says, Let the weak say, Ngakho ke ingoma let the ithi poor say, labete emandla bathi Say the thing that labampofu God says nababathi, you are. Shano naku lathi uNkulunkulu He ngiko. summons people, Uyababita they ke bantfu. responded, Futhi nabo bayaphendula. they come to him. Bayeta kuye. They don't see him as weak, Abasambona nteke. but they see him as a leader. Sebambona ngumholi. They see him that this one Bathi lona ke will lead us away from the senguye Midianites. longakhona kuhamba This nathi one will sibalekele rescue us. emaMidiyani. Nguye kanye lotasisita siphunyule la. Chapter 7, verse 1 to 2. Chapter 7 verses 1 na 2. Ngakusasa ekuseni ngelivivi Jerubhali labengiGidiyoni nawo onke emadvodza labehamba nawo bemisa emthonjeni waseHarodi. Inkambu yebakaMidiyani yayingasenyakatho esigodini lesisedute nentsaba iMore. Simakadze wakhuluma kuGidiyoni wathi, Lamadvodza lohamba nawo manyenti kakhulu kutsi nginganikela emaMidiyani etandleni tawo. Funa baka-Israyeli batishaye tifuba batsi sitisindzise ngemandla etfu. Hey, Amen. you see, Ngiyabo. I said this script is written by God. Ngitsite lo mbhalo lona ubhalwe nguNkulunkulu uqobo lwakhe. Let me just give you a summary of what we have just read. Asengisho Even mbakanye nje the verses that we skipped. nalawa lesiwecile ke emavesi. Here, the Lana army ke lempi that Gideon had summoned, mobilized, lena ke Gideon lebekayibitile it was 32,000 warriors. bekungemasotsha ke lang 32,000 hallelujah. It's difficult for us to imagine 32,000 here. Kulikhuni next besingaqabanga le nombolo lena. Maybe let me remove the 2,000 and leave the 30. Ngiyawukhokha ke lo 2 ngishiye nje 30,000 wemadvodza. We can squeeze in 2,000 people in this hall. Labang 2000 ke singakhona kubafaka baminyetelane la. I've left the 30, just Lo the two, 30 the small one. ngaphandle ngithatha nje lo 2. He was able to mobilize 32,000 soldiers. Wakhona ke kuhlanganisa Warriors. amasotsha lang They are, 32,000. they are ready Babe balungele. to fight. Balungele They kulwa. come ready to Beta ke fight. balungele lokulwa. With that big number, Kule nombolo ke lenkulu kangaka. is 32,000 big? Mkhulu kanganani 2000. I'm asking you, it's not a rhetoric question, Baza. Hallelujah. Is 32,000 big? 32,000 mkhulu na. It's big, Ange. Hallelujah. 32,000 is big. Amen. Okay, let's look at like this. There is no church in Eswatini Kute ke which has a ngisho capacity nelisonto eSwatini of holding lelingakhona 32,000 people. ukutfwala abantu labang 32,000. Amen. So 32,000 is a very big number. Inombolo lenkulu kabi ke A le. very big number. Inkulu kabi le nombolo. But hear this Lalela ke God was not impressed. uNkulunkulu kazange kumjabulise lokho. Hey, sengisebentile Nkosi. I've worked so hard. Lord. 32,000 are ready to I've fight. brought 32,000 So that we can labalungele rescue kulwa. Israel from the Kuze Midianites. kuthi sikhone kuyolandza But God says, ema-Israyeli. I am not impressed. Athi uNkulunkulu akusikonani With ke your lokho big number. lokungijabulisako. Le nombolo yakho This number lenkulu. is too much. Yinkulu kakhulu le nombolo le. Only God can script this. uNkulunkulu kuphela longabhala I lendzaba. will tell you just now Ngakutshela khona manje. the number of the enemy. Le nombolo lengale lehamba nesitha. The soldiers they were going to fight. La lamasotsha lebayawulwa nawo. We won't have time to go through into the scriptures one by one. Angeke But sithathe ke it lo says mbhalo that they ngamunye were ngamunye. 125,000. Kuthi ke laba lebebayawulwa nabo bona bebang 125,000. Angithi 32,000 wethu mkhulu. Sikhuluma nga 32 uthi uNkulunkulu inkulu le nombolo. 32,000. 32,000 mkhulu. Sisemkhulu kusho into thina la. We agreed. Amen. Yes. They were going to fight 125,000. Bebayawulwa ke nelibutfo I don't know how many times 32 goes 125,000. into that. Angati ke ukuthi But ukuphindza maybe a phindza couple of kangaki times, lokho. eh? Kona kukanengi. And God says, Uthi ke uNkulunkulu there are too many. banengi kakhulu labantu bakho. This can only be scripted by God. Lendzaba ingabhalwa Because if it nguNkulunkulu was kuphela. us, Ngoba kube if it was me, bekungimi noma I was going to say, no. Bengiyawuthi cha ke. Did you see how many people are there? Ubabonile yini laba 30 lesiyolwa nabo? 32,000 is far too small Lo 32,000 mncane than the kakhulu 125,000 kulo 125,000 that we are going to fight. Wemabutfo lesiyawulwa nawo. And God says, Uthi ke no, uNkulunkulu cha. your number is too much. Le nombolo yinkulu kakhulu lena. And the reason why I'm saying your number is too much, Lesizatfu ke sekusile I don't want confusion here. Angifuni bese niyadideka. Then you think that the script is written by you. Bese nicabanga ukuthi Then you nitibhalele think that there is a lo part that you play. Nicabange ukuthi kukhona I nje want izingwana Israel leniyenzile. to know Ngifuna without a Israel azi, shadow of doubt angabi nakungabaza, that it is I kutsi ngimi who has rescued you. Lona from the lonikhululile Midianites. lapha kulama He says to Gideon, Uthi ke kuGideon reduce them, ngicela unciphise le nombolo yakho. Haleluya. Reduce them. Yinciphise le nombolo. Listen to me, Lalela Bazalwane. brethren. He reduces them. Uyayehlisa ke Gideon inombolo. They go down. Iyehla vele. I can imagine him, Ngiyambona sengiyamcabanga. Gideon. Yena Gideon We are reducing vele. uthi siyehlisa kambe They reduce to 10,000. behlisa baze ke baba ngi10 wema1000. And he comes with the 10,000. Uta ke kuNkulunkulu uthi God was sengina I. 10,000. Now, Uthi nyalo ke Nkosi 10,000 versus kuthi lo 10,000 125,000. uyola na 125 welibutfo I ngani. think we can do something. Uthi mhlambe kukhona lesingakwenda. God says Uthi ke uNkulunkulu it is still too much. solo banengi labantu bakho. You need to reduce. Ngidzinga uchubeke It wehlise is still na. too much. Solo banengi I labantu. want this Ngifuna ukuthi to be my victory. le mpumelelo lena It is ibe I that ngeyami. will fight this battle. Ngimi lo loyawulwa He nalama says, Midian. reduce them. Uthi behlise labantu. I can imagine, Ebazalwane. Ngiyamcabanga We nje. found this man hiding. Simthole phela abhacile I want you to Gideon. not forget where he was. Ngakhohlwa lokuthi beka He was kuphi. afraid of these people. Bekavela And now besaba phela God abantu. Uthi ke uNkulunkulu He's nyalo. making the odds Uthi uNkulunkulu to be so impossible. wenta ukuthi How vele do you lenzaba ngathi fight? ngeke ikhonakale ngitawulwa kanjani? How do you fight? Ngilwa njani? How do you go forward here? Ngiqhubeka kanjani lana? How do you go forward here? Ngiqhubeka kanjani? God says, reduce. Uthi uNkulunkulu uqhubeka wehlise 10,000 is too much. 10,000 imningi kakhulu. 10,000 is too much. Lo 10,000 imunengi. And he reduced them. Uyaqhubeka ke They Gideon went wehlisa home. libitfo. They went home. Base baye ekhaya vele laba babekwe He eceleni. did not reduce half. Akehlisanga mhlawumbe ihalf. A whole 9,700 Wehlisa ke nga 9,700 wemabutho. went home. Bahamba ke From baya ekhaya. 10,000. Kusuka kulo 10,000. Only 300 remained. Wasala nje labang 300 And kuphela. God said, that's it. Uthi uNkulunkulu nako That's ke. Ngiyo ke le. That's it. Ngiyo ke I le. want to say to you, child of Ufuna God, ukuthi ke mntwana you don't need kaNkulunkulu, much for this awudzingi battle. tintfo letinengi. With your little, God can Ngalolo fight it for kuncane, you. uNkulunkulu usengakulwela. You don't need a lot. Awudzingi tintfo Even if your letinengi. cousin is not there Noma with ngabe you, umzala akekho your friends are nawe, not there with you. bangani bakho You don't abekho, need much. awudzingi You tintfo just need letinengi. the number that God will Udzinga nje say. le nombolo Because latawuthi this uNkulunkulu, one, ngoba lena He wants to elevate you. uthi ngifuna ke The thing that you are hiding from, I want you to pursue it. Ngifuna ukuthi But you will do it when you are in script. Utakwenta mase uhamba kulombhalo wami. And my script says 300. Ithi ke lo mbhalo Nobody bang but God can write that. 300. Uthi uNkulunkulu kuphela longabhala lenzaba Nobody kanjena. but God. Kude lomunye Who umuntu. thinks that 300 can defeat Lo ngathi 300 100,000? angema amelane na 125,000. Hallelujah. It is scripted. Ibhaliwe lenzaba. It is scripted. Ibhaliwe lenzaba. Gideon Gideon yena aligned himself. uyatimbandzakanya. That this one, it is scripted by Uthi him. lenzaba ibhaliwe It yabhalwa was like nguNkulunkulu. Gideon said, Uthi ngathi uNkulunkulu Gideon uthi it doesn't matter akunandzaba the number kuthi le nombolo that will go there. le letawugcina To fight. ihambile kuyawukulwa. At the end, Ekugcineni we will win. sitawuwina. Even if it's one person noma that is going there, at the end, we will win. Because it is written about us that we will win. It does not matter how many people agree with us. But because we are in the script that has been written, this one we will fight. This one we will win. Because it is the Lord that will fight for us. uNkulunkulu losilwelako. It is the Lord that will fight for us. uNkulunkulu losilwelako. He says, "I do not want the Utsi people mina angifuni labantu to be confused Utsi bese and think that they did something Bacabange kutsi kukhona and think that it was their connections Bacabange kutsi kulokuthi and think that it was their bebatana money noma imali and think yabo that it was their friends. Bacabange kutsi But this bangani babo. one- lena imbi This one I will fight it. lena ngitatilwela I will fight it. ngitatilwela lembi I will fight it. ngitatilwela It is scripted. kubhaliwe It is scripted. kulotshiwe Ah, I'm here to encourage you. ngilapha ke It doesn't matter how little you have. akunendzaba kutsi kuncane kanganani It doesn't lona. matter. Akunendzaba It doesn't matter how little it akunendzaba is. kutsi kuncane It kangakanani doesn't matter how little it is. kutsi kuncane kangakanani Because this one, God has already scripted. ngoba nkulunkulu le ndzaba We sokuvele win at the ibhaliwe. end. Siyanqoba ekugcineni We win at the end. ekugcineni siyanqoba I want you to be encouraged that we win at the end. Ukuthatheke kuthi ekugcineni siyanqoba We win at the end. siyanqoba ekugcineni You need to have faith that we Yiba win at the end. nekukholwa kuthi ekugcineni It doesn't matter siyanqoba. whether it is sickness. Akunendzaba noma kukugula. I am saying this to Ngithi you mina kuwe, so that you will know uze wathi that you need to wena, kick it. kuthi ngifuna kuthi ukukhahlele Kick sickness at the feet, at the teeth. ukukhahlele wena The teeth of sickness, you need to kick Ah, them. kugula akunawe So that they cannot bite you. ukuze kuthi angakulumi The teeth of poverty, you need to kick them Ematinyo-ke buphofu, so that they not bite you. ukhahlele buze Knowing that God is for Yathi you. ukuthi uNkulunkulu God will ungakuwe. prosper you. uNkulunkulu utakuphumelelisa Says this one, uthi lena ke want to remove all doubt. funa kususa konke kungabata bekungaba khona Let me tell you the odds here sengikutshele ukuthi ithini le ndzaba with 300 people ngebantfu nje labangemakhulu fighting lamathathu 125,000 balwa people. na-125 The odds. 000. If you know your maths, uma uyinaka ke The le ratio, ndzaba uma ukunakisisa it's one man. ngekwe-maths, kuthi munye against 450. ulwa nalabangu-450 One man against Munye 450. ulwa The na-450 odds are telling Emathuba us la. that there is no way. kude nje indlela There is no way you can make akunandlela this one. lena God is like God saying, uthi ke nkulunkulu this one will take God. lena iyawuthatha How do nkulunkulu you uqobo go? lwayo How do you go to Bethlehem uya njani empini with so little uhamba uthwele But believing abancane kodwa ukholwa that we will win? uthi ngiyawunqoba la ngiyakhona A man that was transformed by God. indvodza ke leguqulwe ngunkulunkulu You know what? God wants to do the same for you. uyafuna ke nkulunkulu kukwentela lokufana God wants to nekwakho. transform you. Uyafuna nkulunkulu kukuguqula God wants to turn the tables. uyafuna ke nkulunkulu kukushintshela God wants to do that for you. ufuna kukwentela nkulunkulu God wants to elevate you. uyafuna nkulunkulu kukuphakamisa Whatever has been frustrating noma you, yini lebeyikadze God wants you to know nkulunkulu ufuna wazi that you are a mighty uthi warrior. wena uyindvodza Go with lenemandla. that strength. hamba ke ngalawa I am mandla. sending you Ngiyakutfuma Go ngiyakukhulula with ngithi that strength hamba ngalawo and mandla rescue Israel. uhamba ungilandzele Go Israel with that strength. hamba ngalawo mandla Gideon figured out something here wase Gideon ubona lokutsite that victory is assured. kuthi lokunqoba vele No kuthembisiwe matter what, noma ngabe kwentekani no endleleni matter who is available to go noma with ngabe me, ngibani lokhona ukuthi uhambisana victory is nami assured. kodwa nalokunqoba kona ngithenjiswe kona See the boldness of this man. ngiyambona mos isibindzi sakhe The boldness of this man. isibindzi saGideon It was like every step that he took, bekungathi ke His sonke isinyathelo boldness grew. lasithathako uthi uNkulunkulu sowukwendile his confidence grew. wase sowukhulelwa As he stepped ngelethemba forth. kwakhe asachubeka nendlela Chapter 8, verse 7. Uchapter 8 livesi lika 7 Goodness me. Oh God. Verse 7, chapter 8, 7. Ula wathi njengoba nisho nje kuyawuthi Simakadze anganikela boZeba naSalmuna esandleni sami ngiyawudladlabula imitimba yenu ngemanyeva esiganga nangeticancabutane. Hallelujah. This is a man who was hiding. Indvodza lena lebeyikadze ke He's now ibhacile. speaking like this. So ukhuluma kanjena ke. Let me give you the verse before this one. Leli verse ke Gideon is meeting these people. Gideon uhlangana He ke nalabantu says, uthi The odds here. uthi He says, lana My ngathi men are weary and hungry. uthi sebalambile bathiniwe The banjani. 300 men. Leli butfo lelingu He 300. says, Please give them food and Uthi drink. ngiyacela nibaphe kudla And the response nelokunatha. that he got Lemphendvulo ke la ithola was never. uthi asoze. Go and pursue. We will give Kubekani you. nine nibalandzele. We will give you those things after you have won the victory. Letintfo lenitifuna niyawutitfola emva ke ekunqoba lempi. Oh, Gideon Hallelujah. says, Uthi ke I am Gideon coming back for you uthi ngiyabuya for sengiphindze this response ngiyakulandzela. which you have given. Ngoba le mphendvulo When I am done with them, nasengicedzile I'm le coming back for you. nani ngiyitakile I'm coming back for uthi you. ngiyeta ke And I kini will deal with you. futhi mina This is a ngiyawubonana man who nani. was hiding. Kule ndvodza beyikadze ibhacile lena Now transformed. seyiguculiwe A different man. Verse 21. seyindvodza leshintshile Verse lehlukile 21. BoZiba naSalmuna bakhuluma bathi The same man. kodwa kutekwendiwa nguwe mathupha lokho indvodza yindvodza ngemandla ayo. Ngakho Gideon wasondzela kubo wababulala wase uthatha imihlobiso etintsanyeni temakamela awo. Let me read it in English. Swati khona lapha sesidoja khona. Yeah. They said, Be a man. Now he is coming for Iba them. indvodza so uyabalandzela phela He came back for them, wababuyela keeping his promise. Wagcina sethembiso sakhe. They said, Be a man, kill us yourself. Bathi iba indvodza Because sibulale here- wena qobo. Gideon had told his younger son, Ngoba Gideon He said, "Pull up the sword and kill them." And they responded. Sebayaphendvulana. He did not even question any. He pulled up a sword. Wavele nje wakhokha inkemba. A man who was hiding. Le ndvodza beyikadze ibhacile. God transformed him. uNkulunkulu wayiguqula. Now he has got boldness. Nyalo ke seyinesibindi. The enemies that I'm hiding from, Lesitha They are now my target. Nyalo sengibhekene because I have been given power. Senginikiwe amandla. That's why Jesus says, Kungako ke Jesu wathi You must tarry in Jerusalem uthi hlalani so that you eJerusalem, receive ukuze power. nithole amandla. Once you have received the Naze power, nawathola ke you will be amandla, able to be my nitawuse witnesses. niyakhona ukuthi niyoba bofakazi bami. A changed man, Indvodza leguculiwe. transformed by God, Indvodza leguculwe Full of nguNkulunkulu. power. Igcwele amandla. confident Inemandla of nesibindi. what God is doing. Inesibindi sanakulokwentiwa nguNkulunkulu. As we pray, Sesithandaza. Gideon had to take the first step Kwadzingeka ukuthi Gideon athathe isinyathelo sekucala of agreeing with God, sekuvumelana naNkulunkulu. agreeing who God says he is. Avumelane naloko uNkulunkulu lakathungile. It was that agreeing with God Kwaba ngilesivumelwano that lesi shifted him from hiding. lesamsundvuta lapha ekubhaqeni Pursuing. kwakhe sathi angabaqosha labantu. He began to see himself Wase sewuqala uyatibona as a mighty warrior. utibona uyindvodza And he lived lenemandla. up to that. Wase sewuyakuphila futhi lokho. He pursued the enemy. Wasilandzela He wasiqosha conquered the sitha. enemy. Wase futhi uyasinqoba. At the end, Ekugcineni even the people, ngisho ke nebantu they agree with God. bavumelana They saw naNkulunkulu. Gideon Bambona that Gideon you can be our leader. uthi wena ungaba You ngumholi get that when you wethu. read verse 22 of chapter Uthola 8. ku chapter 8 They verse said, Can you 22. be our leader? Bathi siyacela The man ukuthi who was ube ngumholi wethu. hiding. Le ndvodza beyikadze ibhacile Now he's put up there. seyiyabekwa To ke nyalo lead. ukuthi akube nguyo loholako. God wants to lift you. Uyafuna ke uNkulunkulu ukukuphakamisa. God wants to lift you. Uyafuna uNkulunkulu ukukuphakamisa. For Gideon, KuGideon ke he had to be in the script. kwafuna ukuthi alandzele lo mbhalo To be in script. ukuthi abe sembhalweni. Do you know your script? Uyawati yini wena wakho umbhalo? Do you know where God is calling you? Uyati ukuthi ukubitela kuphi uNkulunkulu? How will you follow the script if you don't know the script? Utasilandzela kanjani ke lo mbhalo wakho uma ungawati? Because God wants to lift you, Ngoba uNkulunkulu uyafuna ke but you need to kukuphakamisa. agree with Him. Kufuna ukuthi nivumelane. You need to agree with Him. Kufuna nivumelane. And don't naNkulunkulu. allow fear to stop you. Ungavumi kwesaba kukubambe. You need to step out, Kudzinga ukuthi even uphume. afraid, like Gideon. Uphume noma ngabe uyesaba njengaGideon. Would you allow God Ungamvumela na uNkulunkulu to put you in your script? ukuthi akuthathe akufake embhalweni? Would you lona allow noma God Amvumela yini to uNkulunkulu show you your script ukuthi akakukhombise lo mbhalo ngawe so that you can get in your script? ukuze ukhone kungena ke kulo Because it mbhalo is all scripted. ngoba konke kubhaliwe. And I pray Ngiyathandaza that most of us here ukuthi linengi lethu will have a heart singaba ke nenhlitiyo to be in the script that God has yekuba ke designed for us. sembhalweni lona lobhalwe nguNkulunkulu ngathi And not be like Jonah. singafani ke naJona. You see, Jonah had a script. Niyambona Jona bekanawo wakhe When umbhalo. you read the Bible, Mawufundza ke God evini says, Go uthi ke uNkulunkulu hamba to Nineveh. ngithuma eNiniva Jona. And the next verse Livesi ke in lelilandzelako Jonah chapter 1, kuJona 1 the next verse from livesi that lelilandzelako la. instruction from God. Kuloyo mlayeto The lovela Bible says, kuNkulunkulu lithi ke livini But Jonah kepha Jona took a trip wathatha ke to Tarshish. indlela leya eTarshish. It was only when he realigned himself Kwaba ke ngilesikhathi atibuyisela embhalweni into the script nakatibuyisela kuloku lokulotshiwe where thousands, lapho khona tinkulungwane thousands, tinkulungwane and thousands netinkulungwane of the people tebantfu of Nineveh baseNiniva were saved. basindziswa khona. Your being out of script, Lokungabi sembhalweni kwakho you might cause many lives to lose. kungenteka kube kunetimphilo letinengi letilahlekelwako ngaloko. Only when you are in script. Kuphela nje wena mawuhambe embhalweni. I want us to pray. Ngiyafuna ke ukuthi sikhuleke. If you want God to show you a script, Nangabe uyafuna uNkulunkulu akukhombise ukuthi ukubhaleleni wena. this is your moment. Lithuba lakho leli. You can come, we'll pray with you. Ngeta ke sitawuthandaza kunye nawe. I want to know why Ngiyafuna kwati you Nkosi have saved me. ukuthi ngabe wangisindziselani. What is my script? Uthini lo mbhalo ngami? What is my script? Uthini umbhalo lo ubhalele mina Nkosi? If you want us to pray with you, Ufuna ke ukuthi sithandaze nawe. just run up here. Ungavele ke usukume ute ngembili. Because so many people are dependent on your script. Ngoba banengi bantfu lababuke wena ukuthi umbhalo uyawulandzela na. So many lives Timphilo letinengi letincikile are dependent on your script. tincike kulokulandzela kwakho lo mbhalo ngawe. Lord, show me your script. Ngikhombise Nkosi lo mbhalo. Show me. Ngikhombise Nkosi. God sees your cry. uNkulunkulu ubona Even as you come ukukhala here. kwakho useta ngembili. Show me. Ngikhombise I Nkosi. don't want to be off script. Angifuni ke kuphuma embhalweni Nkosi. I don't want to live, Angifuni kuphila nje. but I want to be on in script. Ngifuna kuphila ngisembhalweni lobhalwe ngami. So many lives Impilo are letinengi dependent on us, incikile ke kithi. all of us, Sine sonke to be in script. kuthi kufanele sihambe embhalweni. So many lives Impilo letinengi are dependent tincikile on all of us kithi sonke to be in script. kuthi asihambe embhalweni. So many lives Impilo tinengi are dependent leti letincike on all of us kithi sonke to be in script. kuthi asihambe embhalweni. Are you in script? Ngabe uhamba ngekwembhalo na? Lord, show me. Ngikhombise Nkosi. He's faithful. Uthembekile uNkulunkulu. He is faithful. uNkulunkulu lo wethembekile. He is faithful. uNkulunkulu lo wethembekile. Kuyasitha ngani ukuya esontweni sonke isikhathi but when we are off script. How will it help us if we come to church daily but asihambi embhalweni? We don't do what he says. Asendi naku la kakushoko We don't do Asendi la kushoko. what he has designed us to do. Asendi naku la sihlelele kona. I want to be in script, Lord. Ngiyafuna Nkosi kuhamba ngekwembhalo. How can I be in script Ngingaba njani embhalweni? when I Nkosi? don't know my script? Ngingati uNkulunkulu wami ukuthi ungibhalele kuthini. Because something has been written about Ngoba ikhona indzaba lebhaliwe ngami. all of us. Nangawe futhi All thina of sonke. us. Kunembhalo lobhaliwe. There is a script for all of us. Kunembhalo lobhalwe ngamunye. Don't be like ngamunye. Jonah. Ungafanani na Jona. God says, Go to Uthi Jo Nineveh. uthi uNkulunkulu hamba eNiniva. But Jonah went to Tarshish. Wakhetha Jona kuthi mina ngiye eTarshish. Lord, show me, Ngikhombise Nkosi. show me, Ngikhombise Baba. show me, Ngikhombise Nkosi. show me. You can join. Ungata nawe. You can join us here. Ningeda mzalwane. You can join us here. God is shaping you, God is transforming you. uNkulunkulu wena umsebenzi ngempilo yakho. Oh God. Hallelujah. In eternity, Emaphakatheni. we'll all be judged Sonke ke siyawehlulelwa on how ngekwekuthi we have done on where God has called us. sente njani lapho uNkulunkulu bekasibitele khona. Not how many times I came to church, Hayi ukuthi esontweni ngite kangaki. but how faithful was I in the script. Bengithembeke kanganani kulombhalo wawubhalelwe mina. You can join us before as Nawe we pray. ungeda sesithandaza. Hallelujah. Nkosi lengcwele sonzela kuwena namhla egameni lika Jesu Kristu. Oh, you are God alone. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. My God and my Father. Ufuna Nkosi ekugcineni lidvumo libuyele kuwe. Ngakho wabajikisa Nkosi. Yes, Lord. Wathi akusale laba khona kutawatiwa kuthi le victory siyithole because of you. Yes, Lord. My God and my Father. Sibonga Nkosi inceku yakho Gideon. Simbona uyanciphisa ngoba sowubonile ukuthi akunenzaba ukuthi sibangakhi lapha sitawina. uNkulunkulu nathi, uNkulunkulu sovela ukwentile. Nkosi nabantwana bakho basonzela kuwe. Ubhalile ngabo Nkosi, hayi ukuthi usayobhala. Hallelujah. Sovela ubhalile. Yes, Lord. Bhalile ngabo Nkosi. Mthandazo wethu nabo. May you reveal it, Lord. Yes, Lord. May you reveal the script Oh, yeah, so that we can follow the script. revelation. Follow what you have written about us. Yes, Lord. Sente intsandvo yakho. Njengoba na Jesu asho ukuthi ngitele kutawenta intsandvo yana ngilongithumile ngoba kubhaliwe ngami. I pray, Lord, may you reveal to your children. They've come to you, King of glory. Bambulele, bavetele lokho lokubhalwe ngabo. Uze Nkosi bahambe ngaloko lokubhalwe ngabo. Gameni lika Jesu Kristu. Moya Ngcwele, thank you for your presence in this place. Thank you that you are here, my God and my Father. Nhliziyo tethu siziphakamisela kuwe. We yield to you. Holy Ghost, we thank you. Thank you, Father, that you want to elevate us. You want to transform us. You want us, oh God, not to hide, but to pursue. To pursue what has been written about us. In the name of Jesus. Nkosi siyabonga egameni lika Jesu Kristu. Tawuchubeka Nkosi tembule ebantwaneni bakho egameni lika Jesu Kristu. Siyathi Nkosi ukuthi when we call upon your name, you will answer us. Baphendvule Nkosi ngekwehlukahluka kwabo. Bambulele Nkosi egameni lika Jesu where you have called them. where you are calling them. In the name of Jesus, we bless your name. We give you glory, honor, and praise. In the name of Jesus, we have prayed. Amen and amen. Hallelujah. Amen. God bless you. uNkulunkulu ke anibusise. Sengihlala phansi bazalwane. As I'm about to sit, I want to remind all of us ngicela ke kusikhumbuta sonke kuse kunetintfo uNkulunkulu latikhulumako ngetimpilo tetfu. That there are things God is speaking about our lives. There are utterances that God has made about us. Tintfo uNkulunkulu latikhuluma ngetimpilo tetfu. God says you are a holy nation. Uthi uNkulunkulu sive wena lesingcwele. Where are you? Ukuphi wena lapho? Are you living up to that identity? Uyaphila ke yini ngalendlela la kubona ngayo uNkulunkulu? It's not a name tag. Akusilo nje ligama leli. Where are you? Ukuphi na? God says Uthi ke uNkulunkulu you are a chosen generation. Wena usive lesikhethiwe. Where are you? How do you Ukuphi see lapho yourself? wena utibona kanjani? Do you agree with God? Uyavumelana na naNkulunkulu? God says Uthi uNkulunkulu you are a royal priesthood. Wena ke ungu uwebu royal. Where are you? Ukuphi na wena lapho? Where are you in your priesthood? Ebukhosini bakho ukuphi wena? God says Uthi ke uNkulunkulu you are my own wena possession. ungewami. Ungewami wena. Where are you? Ukuphi lapho wena? Are you living up to that? Uphila kuleso standard na? To Gideon, he says, Uthi ke kuGideon mighty warrior. Wena ke uyindvodza. At the end of his lenemandla. Life, we see Gideon fully aligned, fully in script with what God said about him. Ekugcineni ke kwempilo yakhe simbona Gideon uphila ngalendlela uNkulunkulu lasho ngayo. Amen. Haleluya.